marulupuluk marlas niroahita ima dinang majalo pasu pardung asaripeo ito nami doho lain nami si gultok takas donaki di doho naposo ni debata. Keluarga yang berbahagia adalah keluarga yang takut akan Tuhan, keluarga yang hidup di jalan yang benar. Itu kebahagiaan, bukan harta, bukan anak, tetapi selalu memuji dan memuliakan Tuhan. Alabuhan debatado na pasadahok kamu murmulia marhite-hite keluarga muna. Jadilah keluarga yang membawa berkat bagi Gultom, keluarga membawa berkat bagi Simanjuntak, keluarga yang membawa berkat bagi sekeliling hamu tujuluan ni ari. Ido na pinangido ni debata marhite-hite keluarga muna. Amang lai Gultom doho dio ibotokku pasti banyak kekurangan, tetapi kalau di dalam kekurangan itu disampaikan kepada Tuhan, kekurangan itu akan menjadi kekuatan di tengah-tengah keluarga. Unang gabi hahurangani bosir ni perbedaan sude ulido ate lai Gultom posoro haku ate utinggal hon ulau tu lama Amerika muna dua alala sarhaku. Jadi diho itu jadilah keluarga yang takut akan Tuhan. Nang dihona baru ate lasmaroham ngasih kok besude iro bahen on nama perpuri tahe anno sotung manarita na boruki ni pala pero na boru molo ulau ni amma segudang do alai lasarohanami sa itu hipas na mawati na boru nami sehat mahu tujuluan narion bering no sudi akapino parmonne nga marana marboru sude marhasota sude saya di pasu-pasu Tuhan maho dileo diho hagogo onahi pason tujuluan ni arion asabo ipoda ammu akapino parmon naktu sude akalai kuate lai kuti toku dah saya di pasu-pasu Tuhan mahamu sada marohamu na huberik sada dohamu nakpe tujuluan ni arion sadama toktong uber kami hamu na marahamarangi na mariboto toktong diramoti Tuhan di sido pasu-pasui molo saudulan diakkan na marahamarangi berkat Tuhan akan melimpah. Ate di laiku si Ronald buama akasude anggimon tibotomon toktong di bagasan hasadaon di bagasan hadameon imana boy una silitonga ditabai aparanamina. Gawe